bojog. Genep gaé. Tumbén nepuk macan mau bojog. Dija ada macan menas bojog. Sorry ye. Gue udah menang ye. Suksma. Wih, suksma niki. Om Swastiastu. Semeton titiang sareng sami ring dalem swargan. Mulut cara swargan, tongos payas. Cupit. Cara macelep di ditu ugal-agil gini. Minggir, minggir, Dik. Tapi luar biasa pamedek sareng sami. Ping ajeng titiang ngaturang rahajeng sampun puput nyanggra pesta demokrasi, sampun puput nyanggra rahina Galungan Kuningan, sampun puput nyanggra rahina Nyepi. Astungkara iraga nyidang pakedék pakenyum ajak. Nah, jani ba cerdas masyarakat. Suud pemilu jeg tenang. Yén pidan mayegan. Pura medum, merajan mabagi, Betara Hyang Guru moper. Pidan. Suud pilkada, suud pilpres, suud pilgub, suud pilbup, jeg mayegan, jani sing. Pesta demokrasi kita maknai dengan semangat pesta yang betul-betul memaknai demokrasi. Siapa, siapa kenyum, punya onyong. Makanya nyidang cara mangkin, wénten acara. Wih, kendel bayuné. Ané ngawinang kendel, ngigel, ijo, kedéwatan, pura apa? Dalem swargan. Mara bang ayah di dalem swargan, cara swargan otaké. Bahagia karena ampun 2 minggu tiang ngigel-ngigel. Bujur niki, purnané bebujuh kan bungutné. Ini purna, sing ngigel, Pak, sing libur. Masaut bedik, oh amah. Pasautin masih nasi gitu. Mara buka kemeja kom jeg seken. Nasi memantra wis ini. Wong. Mara buka nasi wong-wongan. Sing masak, Bu, apa masak? Pas. Apa beliang pis, jén pis sing ngelah kéweh. Jaman jani kurenané sing mikirin baas, ané pikira pakét. Bang pis satak, karena beliang baas di satak, beliang baas di 100, pakét internet di 97. Harus maan selfie. Mara meli HP baru, iPhone Pro Max 14. Ji 14 juta HP-né. HP 14 juta, sandal 750, kebaya 700 segalungan. Meli buah nyicil. Méadé, méadé, di kuda salah kilo, di 20 mau yan, mara payah bendo nah. Yang sing ngisi pis pokoknya saya ngigel. Meli canang matawangan. Dagang canang aja kamu ya kan. Di kuda canangé mbok tu. Ji dasa mbok ya. Eh, sing maan ji limang tali. Aduh, canang-canang cenik-cenik kéné, sing maan ji limang tali, maan ji limang tali. Aduh, bungané pikir bunga becak. Aduh, bungané kéné ya cacat canang aja. Iraga nepukin lek ati nyai kata tuh. Kurnané sengap matawahan. Lek atiné. Matawahan meli canang nyai matawahan, da mapi lacur yén mula ngelah, da mapi sugih mula sing ngelah. Bayah canang aja kata tuh. Bayah limang tali, sontok masih limang tali bayah. Das, di kuda canangé, ji dasa, Pak. Bayah molas. Bedohan. Oh, ji dasa, Pak. Bayah molas. Sing bayah ni ceraian kan asliné. Ah, bayah molas. Nah, pang kéto mara kanggo. Jemak binsik, ah, kéto ah. Pang matawahan tapi pang halus. Mun tiang nak jujur yang ngajak kurenan deh kija-kija. Beda cara niki sebenarnya. Oh, kamu lu kan nih. Gamel semengané. Pang seger bayun. Kadén ci tari kreasi nih. 5 menit. Aduh. Lah iya. Luung ja tulisan di Gayo. Apa? Putra Dewata. Putra Dewata, bro. Oh, kadén cang klub sepak bola aja. Awak ci Putra Dewata, jadi kedewatan nih, coy. Tuh penabuh-penabuh nih lingsir-lingsir tuh. Jadi macam-macam ini dua. Tuh, tuh guru aja tuh. Tuh Pak Parta. Ada si ada Bang Sri Parta aja kan ini Pak Parta. Ini beda di kepala LPD. Beda lagi. Bé buntek. Tuh buntek ada. Si bakat, si nagal ada macam-macam di bumi kedewaan dah. Awak aku bagi ngomong. Eh, dini daerah seni nih, coy. Seni, ada bumi kamu kedewatan, kalau pelajar masih di Lebau. Kedewatan. Kedewatan, kalau orang kedewatan itu bayang. Ini kedewatan. Pertama aja apa kesuksesan kedewatan? Decan aku decan sing nawang. Eh, cicing. Ci mespok kedewatan. Itu kedewatan. Iya. Lu jangan takon. Nah, kan gitu. Pangenah kedua, Bang. Ah, kalau gitu, dini mana bidan Bang Kudo cuma kayak dini. Oh, bidan. Calonarang terus ini kayak nih Calonarang. Sing alih, oh. Sombong. Sing ngoyong malu. Cara carane celok kono. Setiap Calonarang bidan raga dini setelah Covid sing lain. Terus mahal kone. Au. Sing ngoyong malu kene acara celok kontong mas. Celok kontong mas. Kemudian isi teres mapayas milu. Alih yo, udah macam-macam partai seteres, mok nih dari mangku dini. Mok cara di mangku di besaknya ada cacing alih kamu. Hei, besake pura gede bocor. Mun ada pura cenik, tugu ada ane. Tidak mau gelap di pelajar masih ada awak ke ngomong. Nyin nih lagi tutur jadi wikan-wikan nih. Malah udah menang-menang gede kali Cina blok Cina wikan ini. Udah macam-macam jadi ini umah ci jelek kurang ci. Hargai seorang wanita karena seorang wanita itu adalah sakti dari seorang pria. Ci ngomong awak-awak ci. Maksudnya? Moni ci kenal dari lemo, lemo jadi ngadaan ci sengap ro Bali ci nawang 50% rezeki ci kurang ci makadau. Pelajar masih lima wae. Wuh. Itu besar aja. Paling gedeg yang bu neponan nih nak kurang nih hampir ini. Lah jelek no lagi. Ketimbang kurang ci satu angkan ini. Ih. Oh. Nah, kurang. Sing keto hargai naik. Ya nalo nih kengkeng ada ci berarti tadi kurang nah. Mandeng yo, ngepel yo, nyangkan yo. Kurang cang onyong kupin, jumah cangnya panting ah. Berarti ya baik dong. Sing di laundry magaé. Asalnya ada ketemu panting ah. Lajeng besayang ini lagi kedewatan dengan ada ibu-ibu jelek-jelek ada bocil. Biar berumur nu jegég ini karena apa? Karena rabi ini sayang istrinya tawang ji, keto dari kedewatan. Sing jereci bedik ngelah pelih kurane obat abis si daun rame. Yen cang lah kuran sing dem gitu aja kan. Kuran jare 2,5 tahun mau PHK gara-gara Covid, tapi sampai detik ini kuran jare nu dua kali pes. Adena ngelah bisnis ya. Sing. Ngelah usaha. Sing. Milu penjualan-penjualan. Sing. Nih saham. Bah borana sing. Mendua ngelepes sing maksud. Dijo jang-jang pes sepakat tuh. Di lemari sepel cepakat. Beten kasur sepel cepakat tuh. Kantong celana cepakat nyingsing. Terus sing dua ngelepes ada tuh. Enggak. Aktivis. Aktivis, eh? Aktif ngelepes. Yang kurang cang bisnismen. Bisnismen ya kan? Begitu Covid tahun 2020 lah. Hah? Ngigel sing ada. Baik, ya, nah. Acara mau cancel. Benar? Akhirnya kurang cang ke griya tangkil. Kemudian? Itu beranda gini, mana gini, gini caranya ya, main melukat, melukat. Pang rahayu, pang man rezeki, lamakane sida paripurna ikanang swadarma, pang melukat. Jak di mana ini penyidang ngadep elektronik kurang cang. Oh, nggak toko. Ye, itu sing Oh, elektronik itu macam-macam TV, radio, TV, radio, kulkas, kulkas, AC. AC. Kan jadi kayak berkembang. Mah di losmen. Oh, berarti hebat, sukses ya, ada dong. Jadi sukses. Mun umah dadi losmen ini gede rumah dong. Sing, umah sing misi apa? Losmen. Pintu ngadep gitu. Koné ngadep elektronik. Ngadep elektronik jumah. Radio. Radio jumah. TV. TV jumah. Mana AC? AC jumah. Puan kulkas ada apa? Banting. Cang mara ka jumah mara bongkar ngalih air dingin. Di kulkas aja mah. Wadep. Hati adep mara pendo nyicil rusak. Gitu. Hati rusak. Apa celepang nyem gitu. Nyai nyem-nyeman gitu kena. Tapi itu nak gitu kan. Walaupun mungkin jelék raga ngelah kurenan harus tetap sayang jak kurenan. Karena dalam sastra disebutkan di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Yakin sih kalau cocok ya. Ya mulai cocok, ada cocok. Engkén, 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 munyi. Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Makanya kalau mau lebih hebat lagi, tambahlah beberapa wanita-wanita yang luar biasa. Cek, weh. Eh, itu cuma kayak mau mitro. Asta pungku, cik lukat, bagi sing idang, oh. Terus ini munyin teori. Mendingan. Sing dadi nama mitro? Dadi, ané besik kan sing dadi. Apa? Ketara. Nih, jelema, jelema munafik umur dia. Kan munafik kau lagi. Sing dadi umur itu ada lo di rumah sakit itu ané-ané gitu. Nengken. Cai jelema bangsat gitu ané-ané. Mana gitu? Cai memitro, lelaki memang begini mesaut ané-ané. Nengken. Wanita juga begitu, nah, ané ajak memitro nak lo masih. Nah, ada nak nya itu asal banyak jalangkang. Sing gitu sayang keluarga keuntung keluarga kita dari istri. Cing, mula jelema sing dadi urip, sing dadi medén jelema, cing. Kéné mau urip, eh, bener. Keutuhan keluarga itu dari laki-laki, dari istri itu ketelitian. Kalau mau keluarga itu utuh, laki-laki harus kuat, sehingga utuhnya besar. Cara ngerti, cing. Mbak ibu nih gedé aja. Oke, silap ya. Ini cekok. Ada cuma sambil ngenyonyonin mau balik bondres gini, panaknya gini gini, pas desak apa nyonyo empat empat anaknya. Ah, kalau dulu kita cik ini, bu, kene menemani sadi urip, bu. Eh, bener reramah ci sing kuat, bu, ci. Lu mau sing sayang, kene bisa diurip tuh. Kene reramah ci sing sakit hati ngurip sing idang. Maksudnya? Ah, cocok ada ci sengap. Ye. Inggih. Si menci sayang ya rerama. Bisa sayang ya rerama. Nurut ada sing anggo akan sing kakak benayo, sing ada luwih tresnan rerama dengan mana? Maksudnya? Yén ci lakuran suwun ci lakuran ada mandan-mandan kuran. Yén lah ci tuna suwun ci ada tuna, ada mandan tuna. Yén suwun ci rerama sing ada mandan rerama, sayang kan? Menci sayang. Sayang. Buktine? Eh, suwun darmaning putra rena rerama yén bo dagang nganten kewajiban anak membayar utang kepada orang tua. Yén cang rerama aja sayang aja perhatian. Tepuk mémé mé. Suwun tu nyambat mé negak mau biang mé bubuh. Kono mati mé dasar ibat, payu mé seket ibat. Nyén. Di kono. Kono nyén. Lo kok kono mati kono mé dasar ibat. Kono kono mati ya. Sing. Maunya. Okan, ya. Sing okan mémé ada nih. Maunya mati buang akhirnya karena raga sayang bisa perhatian. Yén cang mémé, yén cang pada sepuh, cang iki kene ci. Nggih. Mé, mé do yo nyambat mé, mé bangi DP 100, mau melali ke senggol. Itu cang. Kuda bang cing itu. 100. 100. Au. Memang rerama P 100 ke kedewatan ci kampanye. Kudang jahitan tuh di barang mémé ci ngemang ci P 100. Milah ci kampanye. Pas lahir kamu belum menjahit, ci iki lah ci lekat. Nih, cang lekat kenapa ada cang isengap? Ada gitu? Mémé cang sedang beling gedé umur 9 bulan. Hah? Mula kangin di kene di semang-semang nepuk mata naik. Hah? Ulat mebangkas, wasip lekat cang. Makanya mémé cang paling, iya belingannya itu cang beten. Wah iya. Wah iya, nduk ada cicang betul. Ini cang memang P 100 cing kan? Cang 1 juta memang bibir mémé sing ngorder. Serius kan? Duh, cing mang 100 tuh gumi kedewatan pangonyo nawang keto bae cing. Cang 1 juta bang cang mémé cang pipis. Nih, ampura nang apa? Jari sing ngodo cara cing. Mémé P 100. Nah, cang dia beli. Mesepuk cara caleg gagal bungut cing. Nah, cang dia beli. Kadang cang sing baik cara lama. Bencang aja mémé bensin dia ngomong, "Mémé, ada rezeki." Mengenge mémé mémé cang kene apa bang? Nah, tuh benar gua pasti kene mau panak sih bang mau udah cang urus cang bisa malah gawe gitu ya. Panak ci bang sama SPP. Ah, tuh benar gua. Panak cang ini paling keren sing tema SPP. Oh, ulian-ulian ibu man beasiswa. Mesti masuk. Ini baik. Oh, abo-abo gitu. Sing, ini ada rezeki nomplok, lan dong bareng-bareng. Cang pang abo, mémé pang ngelah. Luwung nyen mula darma, cing apa? Oh, kuda nih 1 juta. Adi liu kéné, sing ngéngkén bedik, bedik. Né baru tresnan panak aja. Sing adi ngomong di gumi. Nah, cang ini beli, bin makan. Abo méng gitu. Nah, makasih. Simpen, simpen. Jelep mémé jang kamar. Oh. Kéné, kéné yang malu nasang. Sengap, pang rahayu di jalan. Nih, Bu. Angkala nang orang restu orang tua di nangkep sirah tuh nih aneh tau aja. Restu. Dijo cing ada restu kéto seman karena tuh kawin dan sekalo tuh. Jelep mémé jang kamar. Mana gitu? Pesu apa mudik, Ci? Ada apa mudik? Sengap, cicing. Main, Ci. Ada mudik nih. Ini nyemak pipis mémé pedang dalam 3 juta. Eh, bojog ireng. Ini lupa. Itu cimapis. Beten galeng. Kudu cuma tipis. 3 juta. Men nyanyi aja bagi. 1 juta. Yang 4 juta. Jangan. Nyén urip pesu. Mau gelem. Kéné iki tambah-tambah apa? Eh, cini mau stres. Guru cita. Oh, kerawinan guru. Guru. Dosen, dosen. Lu dosen, Pak dosen. Ah. Berarti sudah masuk, oh. Ada gitu? Itu kenapa? Kali ini banyak dosa. Sini udah masuk gede. Iya, cuma mémé itu coba aja pikir. Mémé itu bahasa 1 juta. Kalau pas mémé itu cuma 3 juta. Pas mémé itu cuma aja. Oh. Udah cuma aja. 3 juta. Coba sewang lo. Kena iya, Mang, dia lah lama, benar. Men daripada galengnya jangan pipis, galengnya nyak ngebelanja. Ini malu. Ini malu buan sih mampis. Sama terus tuh. Pis tuh masih. Pis, pis ini yang dia. Mana 2 juta tuh, bagi 500 sih milik motor, mobil sih bisa satu. Pis tuh masih anggon cang. Pang, nah kan ya sosial. Berarti kita sama-sama anak durhaka. Apa? Durhaka. Durhaka. Lu gigis dong. Biar kerasa durhaka. Ini mau, ini mau lega sih sama. Ini mau lega. Eh, lo buat ini. Dosen ini Pak Parto ini. Hargai, naik. Rago aja nih madan logika, estetika, dan etika. Ci etika ini sing menah, Ci. Di rumah nih. Mana nih? Rumah etika. Etika sopan santun. Oh, sopan. Anu busan bilang sopan, dah, cepet lah. Sing sopan ngamat, Dot. Nih nasi mado, Dot, nih, nah. Ada di Gunung Mas, sumbangan daripada dagang-dagang nasi yang ada di ini. Oh, bener, mah genep pada nasi nih. Iya, liu. Au, Bang Uya nih nyumbang. Saur nyumbang. Ci sing ngerti, ané ngembang nasi itu adané Bu Sumbang. Ah. Lu kok sing ngerti jangan ngomong. Dini kan liu ada dagang nasi. Liu. Dagang nasi itulah ikut menyumbangkan bepunyo pang nyidang ngalih telung kondong mas. Oh, bener, nasi punyo tuh. Bener, dandang metu medugdug gitu mau. Sing nganggo kumaha sumbangan nasi kok. Sanci mererot bedua. Mererot dah berantakan, dan sing kita mesti di melengah sini. Aja lah. Kayang calon arang ben mai, oh. Tuh. Mai kan ya, mai kan ya. Apa mai? Sing ada mai ya? Sing, kerauhan oleh itu. Ngomong tuh mai. Kacau itu kan, oh, aduh. Ini pecahan nira harus bersolat itu. Ini nira bersolat, hujan angin bumi. Eh, ngoyo malu. Jadi orang sih kayak itu sih kena nguku. Nah, kayak ini kan hujan, jak raga kok 6 bulan alih. Oh, iya. Udah gitu, udah gitu. Nggih. Nak pada subuh ijen kalah. Kalah. Sing ira kejani matur aja. Ayang calon arang nih, ijen. Nah, bangko. Nah, kan berusaha masih lego. Iya. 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 Iya sok ngorin padahal kena ia patuh. Itu adané cicing matimpal kuluk. Itu kan wajar daripada cicing matimpal bedesprit. Masih cocok. Ini kena. Aja lo. Mat, sing etika ngerti? Maksudnya? Tatanan etika yén bo ada nak gamelan patut matimpal igel. Sing igel. Benar? Nasi ayam Kedewatan Tumangkung melayani berbagai nasi kotak, suguhan rayunan, dan juga rayunan Ratu Pranda. Hubungi Nasi Ayam Kedewatan Tumangkung, melayani nasi dan berbagai macam kuliner Bali. Datanglah ke Kedewatan. Bungut ci, bo bagian promosi melepuh. Nanya nawang man tambahan minyak. Aduh. Oh, di pura nasi ya. Di pura nasi. Nah, Bu Mangku apa? Sing ngerti apa sih? Di pura nasi, di pura Bu Mangku no. Duh, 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 ajang, duh, ajang, ajang. Tadi kenapa? Iya, ini Tirta sih. Abang mulai ini bang anaknya, man. Bah, kayak nasi dia mau mulai, Bang. Tadi ada. Ada yang nggak bisa. Oh, iya, bakti. Raga ngajang guru dini, apa aja ini bidang terapkan, nih. Enggak dong. Lo belajar, bo yén ada gamelan, patut matimpal pada igel. Igel. Ci nak bagian gamelan igel, boy. Ci gamelan, ci. Né, ci bagian gamelan. Wah, ci sekolah, gamelan ini, nah. Jangan orang, ci. Ci bagian gamelan. Jangan gamelan, jangan. Né, pinjam. Jangan sekolah gamelan, né. Ini, do mayegan kéto, lek ati jak dosén. Enggak. Lek ati mayegan kéto. Sing ngerti ya ngomong. Orahin adéng-adéng kéto sing cara ngorahin. Halus ngorahin, iya nak ngorahin nak blok tuh halus. Inja bikin igel ngajeng malu nasi ayam Kedewatan Bu Mangku. Ci terus berharap kalian tambah lagi, Ci. Mas, sing kéné. Aduh, maksud ci bagian gending. Gending apa? Gending. Gending apa? Gending, gending. Gending apa? Gamelan, gamelan. Gamelan apa maksudnya? Coba, Pak, céng, coba kita pakai, coba, coba. Coba, Pak, céng, montok ya. Eh, barengan, Pak. Yang kebiar, kebiar. Ah, kenapa? Coba, coba. Nasi ayam Kedewatan. Péh, penakona olah ci, paling ci promo. Mula kreatif ci banyak banyak. Man, man, man. Nah, coba aja lu, man, man. Pak, jreng, gitu. Nah, Pak, jreng, gitu kan. Ah, udah kan, Pak? Apa? Nah, orang mundur. Sing ja ada artistik, ci nang bedé yang ja ada artistiknya, ada kelanjur ci mondo gét. Man. Ci bagian tabuh. Tabuh apa? Di sini awang, iya, awang. Dia sama Pak Ji. Punya, Bang. Man, iya sama tabuh. Kayak ngigel. Ci mana lék-lék ci musuh ngebles? Apa? Lék-lék ci musuh ngebles. Ada cara Cina musuh makeladan. Ada jumah. Oke. Jumah makeladan. Oke, misalnya. Bisa. Misalnya ukuran kéné, adi makeladan, Pak. Nak bawa pesu, Mak, gitu. Eh, ukuran sama takut. Adi makeladan, Pak. Nak bawa pesu, Mak, gitu. Sing mana kita, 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 kita. Mana kita, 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 kita. Pesu lah. Apa ni otak ni? Cicing. Lagi pecah otak ni jorok. Cicing, kan? Kucing lagi cicing. Lah. Gemrong. Gemrong, jin ni. Menas, eh? Dubling. Cicing lagi cicing. Eh, kuluk lah. Oh, kuluk gemrong. Eh. Oh, nas ini dubling. Dubling. Oh, jin ni gemrong. Dubling. Tadi kok dia dubling? Pengurus yang kurang. Kuluk apa kok kurus? Pasti mengganggu. Hei, kalau maju. Nah, nah, nah. Ini yang lunas, ring segegong putra dewata. Iya, sing ngono dini nih. Ini apa? Tuh begitu. Tan urungan pejah begitu mangké. Iya. Ayo, Pak Kerucut. Ayo malu. Kan baru dadi mantri. Ci dadi mangku. Mangku. Né apa né? Ini dadi mangku. Tadi mesti ngejar. Mangku strom listrik. Ajar. Belajar, belajar nang bodi lemah. Enggak ada yang ngomong udah cupit. Wah. Sing metolian cak lah, no cocok. Mencak apa sih? Cip. Wih, wih, wih. Ibu ini masih gedé ibu. Cicil. Gedéné pri, pri. Ya banci dia ukane blus. Aduh, nak demen, nak seneng, seneng itu. Nah, ada wiraga dini. Dah.